كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, дин къардашлар ва къарагъан къызардашлар. Бугюнгю мажлисибизде, 11 сентябрь айда, 2023 йыл. Асгьабаланы хабарларындан 108-нчи асгьаба Амру бну Умайя ал-Дамрию. Аллагьу Таала, я Аллагь, бу сыйлы болгъан асгьабаны къоччакълыгъындан, игитлигинден, иттилигинден, гьакъылындан бизге Аллагьу Таала шолай бизге де пай насип этсин, я Аллагь. Муну Аллагьу Таала бугъар нечик рази болгъан буса, Расулуллагь бугъар нечик рази болгъан буса, мундан нечик сююнген буса, бизден де шолай сююнмеге Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь. Дагъы Амру бну Умайя деген асгьаба. Хубайб асгьабаны капирлер, башгъа асгьабаны, радияллагьу ангьу, бек байлап, бугъавлап, инжитип, азап берип, къыйнай болгъан шолай сыйлы асгьабаны. Шу бары да гьар гюн эртен тургъанда шону гёреген кюйде, не гёммей, не тайдырмай, шо кюйде илип къойгъан болгъан. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам къыйналып, оьзюню асгьабасын шолай капирлер инжитип турагъанын билген заманда, ким шону къутгъара деп асгьабалардан ахтаргъанда, шону къутгъаргъан Амру бну Умайя болгъан. Оьлюмден къутгъармагъан. Шо оьзюню, бусурман адам абурлудур Аллагьны янында, савда да, оьлгенде де. Шо оьлгенде шону къаркъарасын, шо капирлер мысгъыллап турмасын деп, шону къаркъарасын нечик буса да ёл табып, шондан къутгъаргъан. Бу бир. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Нажаши деген, дагъы Гьабашада бусурманланы къаршылагъан пача болгъан, арив къабул этген. Къаршылагъан дегенде, къабул этген. Башгъа ерлер къабул этмеген заманда, шо Маккада бусурманлар къыйналып, инжинип турагъан заманда, бусурманлар гёчген Гьабашагъа. Шо Гьабашаны пачасы булан шо арив гьикматлы кюйде, гьакъыллы кюйде сёйлеген адамдыр Амру бну Умайя бирдагъы, радияллагьу ангьу. Сонг бирдагъы Амру бну Умайя Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабаларындан ахтаргъан заманда, ким барып бир уллу иш этип геле шо Маккадагъы капирлеге деп. Мадина дейли де, не иш экенин айтды. Къоя гьар кимни оьзюню иттилигине. Не иш этип боласан, уллу иш. Мугьаммадны асгьабалары шулай бир иш этип къой деп айтагъан кюйде, ким не этип бола? Гёресен, Пайхаммарны Аллагьгъа аркъа таямакълыгъын ва бир зат да тапшурмай йиберип къоя. Барма сюемисен, Абу Гьамид? Бар. Не зат буса да бир уллу арив хабар гелсин магъа. Гёресен, нечик бир-бирде Пайхаммар алайгьиссалам: «Сен тур, гьей Камил», — деп айтмай. «Ким бара?» — дей. Биринчилей, къара нечик эркинлик. Болса, сюйсе айтып бола. Аллагьны Пайхаммары саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Ким огъар тынгламаса, жагьаннам агьлю. Сен Аллагьгъа инандынг буса, сюйсенг де, сюймесенг де чыкъ», — деп къоюп болагъан гезиклер кёп бар гьеч. Шулай бир-бирде Расулуллагь айтагъан гезиклер де болду. Неге? Аллагьдан шулай буйрукъ болду. Бир-бирде шулай эркин де къоя эди. Шонда: «Мен бараман, мен этемен уллу ишни», — деп чыкъгъан Амру бну Умайя. «Не уллу иш этер эдигиз сиз гьали? Сагъа Пайхаммар айтды, ким этер деди, сен чыкъдынг. Маккагъа да бардынг. Не иш этер эдинг? Гьали ойлаш гьали. Мугьаммад, не иш этер эдинг?» Оьзюнг, сагъа къойгъан Пайхаммар алайгьиссалам, бир уллу иш этип гелдинг. Яхшы деп болмай. Гьа, мен гьали башыма бир иш оьзюмню гёз алдыма алдым. Мен болгъан бусам, шулай этмеге гьаракат этер эдим деп. Шуну охугъунча да, хабарны охугъанда эсиме алдым бир зат. Мен шулай ишни этер эдим. Сен не иш этер эдинг? Яхшы ойлашып. Сен не иш этер эдинг? Яхшы зат или как-то? Не зат буса да бир уллу иш. Сагъа къойду Расулуллагь. Расулуллагь сюймеген зат болма герек. Онда тургъанлар Макканы, в общем, гьалин билегенлер. Айт, Аллагь, не этер эдинг? Барып гелгенлер айтса, Запан связанный затман, целенаправленно. А, 108-нчи хабарыбыз. Булар не сюе, не эте, о не затны биз, о не затны барын да билме заман болду, положениени. О не положениени билеген адам айтма тарыкъ дей. Дагъы артыкъ нечик билме сюесен? Не гьаман? Алып гелейим шуну тутуп. Гьа? Бирисин тутуп алып гелейим, бирев бар шу. Дагъы. Гьа. Динге чакъыр. Гьа? Динге чакъыр. Яхшы. Бирев динге чакъырар эди, бирев бирисин тутуп гелер эди. Мен ойлашып геледим шолай. Болгъаны болур, не болса да, лап пайхаммарны яман душманы кимдир шонда? Бар халкъны кискиреген, бар халкъны, бар затны къозгъайгъан. Нечик буса да шогъар ёл табып, шону башын тайдырар эди, адамсы гелтирер эди. Мен ону тутуп алып гелмес эдим. Гьа? Савлай алып гелмес эдинг. Гьали къарай геле, Амр ибн Умайя не этген? انتدب الرسول صلى الله عليه وسلم ستة من الصحابة ليحملوا كتبه إلى عظماء ملوك الأرض، وكان أحد هؤلاء الستة عمرو بن أمية. Гьали Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам алты адамны сайлагъан бола. Шунча асгьабаны арасындан лап да уллу пачалар бар чы, пачалыкълардагъы уллу пачалагъа шо посол этип, сиз барып шолар булан сёйлей гелигиз деп. Алайса бошуна адамланы сайламажакъ. Уллу пачалагъа йибере буса айрокъда, лап итти адамлардан бири шоланы санагъан Расулуллагь оьзю де, алты адамны бириси шу болгъан. Амру ибну Умайя. كانت السنة الخامسة للهجرة من أشد السنوات بأسا في الحرب الدائرة بين المشركين ومحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар Маккадан Мадинагъа гёчген сонг, алтынчы йыл, Маккада гетди 10 йыл, дагъы да гетди 6 йыл, 16 йыл гетди. Шо лап уже капирлер, бусурманлар кёп болагъанын да гёрюп, бусурманлар гюч алагъанын да гёрюп, 6 йылны ичинде Мадинагъа гетгенли, шо вакъти бирден-бир олар душманлыгъы бек гючленди деп айта. Муну токътатмаса кюй ёкъ. Бек гетип барды. Пайхаммарны да, капирлени де арасында. Дагъы шо гюнден гюн, биз айтгъанлай, бусурманланы абуру, гючю, абуру арта. وأن الحرب غدت بالنسبة لها حرب بقاء أو فناء. Я да олай, я да булай болма герек. Шу кюйде къалма ярамай деп. فجردت للقضاء على رسول الله صلى الله عليه وسلم كل سلاح. Шо 16-нчы йыл. Гьали, в общем, гьижра гетгени алтынчы йыл десек, общий пайхаммар йиберилгени 16-нчы йыл. 16-нчы йыл шу бир якъгъа ачылма тарыкъ. Шолай тутду дей. Бар гючюн салып, савутун да салып, не гьилла этип буса да, не хыянатлыкъ этип буса да, бир затгъа да ёкъ. Гьали гьюрметли айлар бола эди арапларда, ислам дин гелгинче де. Биревню хатири бола эди, бир зат да ёкъ. Хатир де этмейбиз, бир зат да этмейбиз, шу лишь бы оьзлени мурадына етишмек. ولم يكن المسلمون غافلين. Бусурманлар да биле эди дей, хантав тюгюл эди. Оьзлеге оланы душманлыгъы артагъаны хабар геле ондан-мундан. ولا أقل منها ضراوة وبأسا. Эки де якъдан, бусурманлардан да ва капирлерден де даим шпионлар бола эди. Билмеге хабарны, гьалны, агьвалны. Бир гюн Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню хас асгьабалары, хас дегенде, масала, 1000, 2000 адам жыймай, 50 адамны, 100 адамны ювукъларындан жыйып, дагъы айта: «من يذهب?» Не кёп адамгъа айтса, бу дагъы сразу мунда не маънасы къала дагъы, яшыртгъын зат. Сизин арагъыздан ким яшыртгъын бара Маккагъа, шонда бир уллу иш этип геле, араплар эсделикде унутмайгъан кюйде, эсинде къалагъан кюйде шо гюн. «ويأتيني بما جد عنده من أخبار». Олар не этме сюеген, экинчиси, хабарын билсин дей. И бирдагъы бир иш де этсин дей. Къара, бир иш де этме герек. Эки задача бар мунда, Пайхаммар айтагъан ерде. Не иш буса, бир зат этме герек. Къара, бир геле алмай. И бирдагъы хабарын да, мекенли хабарын да, ярты-юрту болмай, мекенли хабарлар билсин. فقام إليه عمرو بن أمية الضمري, шу Амру радияллагьу ангьу туруп айтды: «أنا يا رسول الله, мен бараман шонда, не болса да». فانبسطت أسارير الرسول صلى الله عليه وسلم, шу Амру арасында тургъан заманда Пайхаммар шат болду дей. «أنت لها يا أبا عميس, сен шогъар лап тийишли адамсан», — деп айтды дей. Шу ишни бажарывлу. كان عمرو بن أمية الضمري من أنجاد العرب المعدودين، جلي القلب، ذكي الفؤاد. Ну, араплар бары да биледи дей, Амру юреги бир къоркъунмайгъан юреги бар, и ва итти гьакъылы бар. شديد المرة، حاضر البديهة، فما من عقدة إلا لها عنده حلول. Не болса да гьал, бир проблема бар десе, Амру ибн Умайя шогъар шулай этип бола чы деп, шогъар ёл таба эди дей. Не къыйынлыкъ бар буса да, шондан да бир якъ, шондан выход таба эди. من ذلك, шолардан, масала, бириси. Гьали бу шулай бёлюне къала бир-бирде хабар. Гьали бу ёл таба эди, олай эте эди деди чи. Маккагъа баргъынча да гьали муну бир бизге бир биографиясын айта, алдын этген ишлери. Гьали Маккада не иш этегени на заметка къала. Бир, эки эсде де бола чы таблицада. Эсде де эки бар деп, шону йимик эсде сакълап къоясан хабарны. Масала, гьали бу ерде Пайхаммар алайгьиссалам Нажашиге йиберген кююне къарагъыз муну дей. Нажаши, биз билеген чакъы, яхшы пача болгъан. Оьзюгер гелген, оьзюню юртуна гелген къонакъланы, бусурман болса да, башгъа бусурман болмай башгъа адам болса да, оьзюню пачалыгъына гелген адамны арив къаршылай эди. Шону къаршылагъандан къайры якълама да якълай эди. Мени ериме гирди буса, шону башгъа адам артындан гелип, оьзюню юртлусу буса да, оьзюню къавумундан буса да алып гетмеге зулму этме ихтияр ёкъ. Атасы гелсе де, мени янымдан гетгенде, сени янынга гелгенде, ва менден гетгенде этерсен, не этемсен. Дагъы, فلما أذن له بالدخول. Дагъы биз айтдыкъ, Амр ибн Умайя шо пачаны янына гирди. Бусурманланы как представители болуп, шулай гелгенбиз сени янынга деп. Пачагъа гирмеге къарагъан заманда, баргъанда, къараса, пачагъа гиреген эшик бир алаша эшик, билейик. Обычно пачалагъа гиреген уллу зат бола чы, дворец. Бу ерде бу англагъан, пача оьзюгер гелеген адам бары да энкейип гиргенни сююп иш этип этгенни англагъан эшикни. Сразу англагъан. Пача оьзю гиреген къапусу бар эди башгъа якъда. А гелегенлер бары да энкейип гирмесе гирип болмай. Сюйсе де, сюймесе де, абур этеген кюйде этген оьзюгер гелеген адамлар. Дагъы, فلما غدا قبالة الباب, къапугъа етишгенде не этген бу? Астара бети бурулуп, арты булан гирген булай этип. Шо оьзю Аллагьдан къайры бир затгъа да энкеймегенин билсин деп. Пачаны къырыйындагъы адамлар ювукълары бары да бир ачувлангъан. Бу арт берип пачагъа гиреген не хасиятдыр бу, не эдепсизликдир. فقال النجاشي, о да биз айтдыкъ, гьакъыллы пача болгъан, яхшы адам да болгъан. Бугъар айтгъан: «ما منعك أن تدخل كما يدخل الناس؟» Не зат сени гери урду халкъ йимик гирмекден деген. Энкейип алдынг булан, гётюнг артынг булан неге гиресен? فقال, о заман айтды: «لأننا معشر المسلمين». Мен деп айтмады. Неге тюгюл эсе биз бусурманлар, деди. «قد نهينا عن أن نركع لغير الله». Аллагьдан къайры затгъа башыбызны энкейдирмейбиз, деди. Яни бу, мисалы, бусурманланы хасиятын айтды, яни. فقبل اعتذاره, пача да шогъар ачувланмай къабул этип къойду. وبإيجاز, къысгъача, бу бир моменти шону гьакъында, яшавда нечик сразу ёл тапгъан шу ерде. فقد كان عمرو بن أمية أليق الناس بهذه المهمة. Гертиден де, Маккагъа йиберегенде Амру лап да тийишли адам эди. لولا عيب واحد فيه, тек оьзюню бир айыбы бар эди. Шо тийишли эди, но бир айыбы болмагъан буса деп. Не айыбы болуп бола да, айтыгъыз. Къарагъыз. هو أن أهل مكة جميعا كانوا يعرفونه لا بسيماه فحسب وإنما بصوته ومشيته أيضا», – дей. Макканы агьлулары, дей, Амр ибн Умайяны бек арив таный эди. Не только булай, как человек, тавушундан, гьатта юрюйген къайдасына ерли шону бек биле эди. Арекден гёрсе де ким экенин шону. Алдын араплар бек белгили болгъан. Адамны тавушундан, юрюйген къайдасындан биле болгъан ким экенин шону. Бек тергевлю болгъан. Айрокъда Амруну бек биле болгъан. Муну неге айтды? Айып тюгюл, яни булай алгъанда айып тюгюл. Ну, оьзюню задачасына белгисиз адам барса, бирев де билмей. Гелгенде дагъы савдюгер бирев де. Амруну биле бары да пайхаммаргъа инангъан, пайхаммарны как правый рукасы, онча адамны арасындан алты адамны бириси буса, о бары да капирлер ону биле, ювукъларындан да. О саялы о бир зат этме сюйсе, огъар бек четин, бек къыйын гележек Абдулгьамитден эсе. Сонг къара. Гьали шону бир айтым, вакътини бола чы бир кюю, шо кюю, لولا عيب فيه, айыбы ёкъ буса, булай алгъан айып тюгюл о. أمد الرسول صلوات الله عليه عمرا برجل من الأنصار. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Муна гьана сагъа бир дагъы адам, янгыз барма, муна ёлдаш, муну да алып бар», – деп, бугъар кёмек йиберген Мадина агьлулардан. فمضى هو وصاحبه قاصدين معاقل الشرك في مكة. Экиси де тербенди Мадинадан Макка, капирлик, динсизлик, душманлыкъ яйылгъан ерде. Экиси де гечелер юрюй, гюндюз де токътай болгъан. Неге токътай гюндюз? Халкъ гёрмесин деп. Гюндюз айдамса яшынып, къарангы болгъанда бара болгъан. Неге, хабар етишип къалса, олар Маккагъа геле тура деп, сакълыгъын гёрежек. وكانا يمنيان نفسيهما, экиси де гьали умут эте. Ёлда ойлаша, не этейик? Бир ишчи этдигиз деп айтгъан бизге. Бириси, баягъы шу ерде экиси де умут эте, Абу Суфьян бин Гьарб, лап да яман душманы Абу Суфьян. Шону Мадинагъа я да оьлтюрюп, я да тутуп гелейик. Шону этсек, дагъы артыкъ сююнме зат болурму Расулуллагьгъа? Лап да фитнаны, давну яйгъан адам, аскерлени башы, командир. فلما غدوا قريبين من مكة, экиси де Маккагъа ювукъ болгъан заманда, ارتبطا جملهما في شعب من شعابها البعيدة. Макканы тавларындан бир тавну бу арасы бола чы, шонда гирип, тюелерин байлады. ودخلاها متلفعين بأردية الظلام. Къарангы вакъти гирип шонда токътады. Шондан Абу Суфьянны уьюне багъып, шондан таба гече тербенип етишип аларбыз деп. Гьали бу ерде ансари бар чы, ёлдашы баягъы. О къарышып да, илинип де къалды бугъар. Я Аба Умайя, гьей Умайяны атасы, я бир таваф этип къояйыкъ Каабадан. Я бу лап да белгили адам, Каабагъа барса не бола? Я бир де сагъынгъанбыз. Маккадан гетгенли Мадинагъа, я гьижра 6 йыл бола, гьижра этгени де. Макканы, Каабаны бек сюе булар. Бир таваф этип къояйыкъ. Бираз нечик сююв бар. Бир таваф этип къояйыкъ. Эки ракаат намаз къылайыкъ. Сонг не этсек де этербиз дей. Оьлсек де, не болсакъ да, ахырынчы затыбыз Кааба болажакъ. Каабаны янында эки ракаат намазыбыз болажакъ. Ким биле, ахырынчы вакътибиз буса да шо оьмюрюбюзден деп. Амр айта бугъар: «إن من عادة قريش». Я, Къурайшланы адатындан деген. Ахшам ашын ашагъан заманда барысы да буланы балконлары, яни, о вакъти уллу шагьар тюгюл эди чи Макка. Барыны да балконлары Каабагъа бакъгъан. Гьали бирев денгизге къарама сюегенде йимик. Олар бары да, онда денгиз ёкъ чу шо ерде. Каабагъа къарап олтуруп, шонда чай да ичип, чай бар буса, ёкъ буса, бульон ашап, ичип. Гьасили, шонда ятгъынчагъа шолай хабарлай. Гьатта гече буса да, ону айтды чы, гьатта гёлекчисин тани гёрсе де муну биле, юрюшюнден. Шолай адаты бар, къардашым. وأكثرها مطل على الكعبة. Кёбюсю уьйлери де бакъгъан Каабагъа дей. Биз шонда таваф этсек, гёрежек чи. Бизин де билесен, къардашым. Къара, къурдашы, ёлдашы булан къыйышма къара. Дав бар арада, гьали шону бизге намаз къылмасакъ да, Аллагьу Таала берип бола чы зувапны. وهم متيقظون لكل طارئ. Олар чы Шу къарап тура дей, момент тутмагъа, лап гючлю вакътиси. فقال له الأنصاري. Баягъы бу адам, гёресиз, итти адам да, билеген адам да нечик бола. Илинип де къалгъан, тилеймен сагъа. عزمت عليك. Баш, къурдашлыкъны гьакъындан сагъа сенден талап этемен, ёлдашлыкъны гьакъындан. Шу мен айтагъан затны этип къой гьали деп айтды. ولا يصيبنا شر. Бир зат да бизге болмас, иншааллагь, деди. Не, Аллагь да не этсин, авуп барагъан арабагъа деп бола. Энни сен себеплени тутма герексен чи. Тюгюлмю? Авуп барагъан арабагъа Аллагь да не этсин дей. Сен арабангны онгарып, сонг тербен дей. Тюенгни бир ерге байлап, сонг Аллагьгъа аркъа тая дей. Бу ерде бу Аллагьны да арагъа къошуп, къурдашлыкъны, ёлдашлыкъны да арасындан тилей, давай эт гьали мен айтагъанны деп. Къара, о итти адам этме сюймей. فلان له عمرو. Амру шо ерде яхшы, муну къарышгъанына йымышады, экиси де гетди Каабагъа. فطاف به, баягъы бир Абу Суфьянгъа барагъан ёл, уже онда гетди. Етти керен таваф этди. Эки ракаат гьижру бар чы, бу Исмаилни гьижриси. Шонда къылып, шонда гирип де эки ракаат намаз къылды. Лап тыгъыс ерине, гиччи ерине. Сонг булар экиси де чыкъды, оьзлени салгъан юрегине мурады бар эди Абу Суфьянны оьлтюрмек яда тутмакъ. Шонда тербенди. قال عمرو, айта. Ёлдашына айта бу Амру гьали бирисине. Валлагь, эки ракаатны биз намаз къылып битдик чи шо ерде, дей. Мен бир адамны гёрдюм, бек магъа тигиле къарагъан эди, дей. Гече буса да бир адам магъа шо ерде бек итти гёзлери булан къарагъан эди, къарангы буса, дей. Мени, فلما عرفني, дей, шо къарангы гече, ярыкълар да ёкъ, гёресен. О мени таныгъан заманда, дей, о ким экен, дей. Амру ибн Умайя деп айтды, дей, шо ерде. Амру ибн Умайя деп айтды, дей. Къара, таныгъан. Шулай сорады, дей, Амру ибн Умайя деп, баягъы жавап бермей къойгъан. والله ما قدم مكة إلا لشر. Аллагь гьакъ учун, Маккагъа гелмеген яманлыкъ булан тюгюл эсе деп къычырып да йиберди, дей. وأطلق صوته يستصرخ الناس, къычырып башы къойду шо ерде, нечакъы боламыса хабар яйып. فقلت لصاحبي, ёлдашыма айтдым, къутулмакъ, къутулмакъ деп къычырдым, дей. Не этип буса, бу ерден къачмакъ гьасили. فإن القوم قد ندروا بنا. Бу къавум бизин билди деп айтды. Муна задача бузулду. Гьали гёресен, бу пайхаммар не иш этме буса да этигиз, не иш бар буса да, зат буса да билигиз деген эди чи. Иттилигинден уьш бир ерде билме гьава алмады. Не, мен айтгъанман пайхаммаргъа этемен деп, гёресен, этмеди бу ерде. Къутулмакъ деди, биринчи ер, бу ерде къутулмакъ. Бу ерде олай алгъан булан не бола бу ерде? وإنهم والله, деди, Аллагь гьакъ учун, гьали бизин капирлер булар тутса, бизин, деди. Алда гёрген эди, Хубайбны оьзю къутгъаргъан эди ондан илинип байлангъан ерден. Шо Хубайбны агъачгъа илгендей илип, шогъар салгъан гьалны бизге салажакъ деп айтды. Шо Хубайбны байлагъан агъачгъа да бизин байлажакъ деп айтды. ومضينا مسعدين في الجبل. Нечакъы боламыса тавгъа багъып чапдыкъ, къачдыкъ, дей. فإذا القوم, артыбыздан халкъ чаба, дей, излей, дей, дёрт де яндан чабып халкъ тербенди, дей. وكنت أعرف الناس, а мен, дей, бек Маккада тургъанман чы, билемен, дей, къайда яшынып, къайда ёллар, орамларын, Макканы тавларын. فما زلنا نخرج من شعب, биринден чыгъаман, дей, бирисине гиремен, дей. Гьасили тынып алмай къача экиси де. حتى أضاعونا, гьасили олар бизин тас этди, дей, умутсузду бизден, дей. Къайтарып оьзлер ерлерине къайтды, дей. Мен де, ёлдашым да тавлардан бир анакъгъа гирдик, дей. وبتنا فيه, шо гече шо анакъда юхладыкъ, дей. Эртен болгъан заманда, дей, رأينا قريبا, биз оьзюбюз гирген пещераны къырыйында бир адам бар, дей. Дагъы يرعى حصانا, оьзюню бир атларын сакълай. فلزمنا مكاننا, тербемей турабыз, шо адам къойчу бизин гёрмесин деп тербемей токътагъанбыз. لكنه ما لبث, аз заман да гетмейди, шо биз бар ерге гирип геле, дей, шо пещерагъа. Гирме айланды, дей. فقلت في نفسي, къайтарып оьз-оьзюме айтдым, дей: إن هو رآنا, Валлагь, гьали шу бизин шу ерде гёрсе, нечакъы боламыса, къычыражакъ шу да деп. О тавда дагъы да къычырса тавуш, нечик айта, эхо, эхо болуп, дагъы да бек яйылагъан ерде болгъан. Къычыражакъ деп. وكان معي خنجر, мени хынжалым бар эди. فوثبت عليه, шу гирип гелегенде дей, алып хынжал булан шу тошну арасына сугъуп къойдум мен хынжалны дей. Къычырмасын деп айтып. Валлагь, шо бусону сукъсам да къычырмакъ къычырды дей бир дей. Тавлугъа тавушу яйылды дей шону, шо гьаварагъа дей. فغدت صيحة, бир тавушну нече тавуш болуп гетди дей. فما هو إلا قليل, аз заман да гетмей дей. Биз бар ерге барып, шо борулар, итлер йимик геле дей халкъ чабып. О къарап тура чы, тюнегюнден берли къаравуллагъан. Халкъ биле, бир зат тюнегюн гече болгъан. Бир къавгъа болса, чабып гелмеге. فعدت إلى مكاني في الكهف. Дагъы барма ер де ёкъ, къачма ер де ёкъ эди. Бир де Аллагьгъа аркъа таяп, Пайхаммар да, Абубакар да нечик гирген, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пещерагъа гирип алгъан болгъан чы. Шогъар къайтарып гирип алдым дей. О ёлдашымны янына гирип токътадым. فلما أدركوا صاحبه. Баягъы хынжал сукъгъан адам бар чы. Олар гелип ону гёрдю дей. Йыгъылгъан. Ахыр тыныву бар, тыныву алып тура, оьле тура дей. Ким урду сагъа? Ким урду сагъа деп, ондан ахтара. Олар айтды: «Амр ибн Умайя урду магъа». «Къайдадыр дагъы о?» — деп ахтарма башлады. Айтып болмай дей, шо ерде жан берип къойду, оьлюп къалды. Гёрсетгинчеге къайда экенин. Айтгъаныбызда гёрсетип бола эди чи. Аллагьу Таала битдирди ону о ерде. وعلى الرغم من أننا كنا قاب قوسين дей. Яни адамны тюегине хынжал сукъгъан буса, къайда гетежек о? 100 метр, 50 метр арагъа гелип гетмей чи. Ай, эки копьё къадар чакъы, яни шунчакъы да шулай ари дей, ювукъ дей. Шо йыгъылгъандыр да къанагъа туруп. Шо ерде эди. Эшитебиз дей, бар халкъ ону, огъар сорайгъанын да, къычырагъанын да, ахтарагъанын да дей. Гёрюп де турабыз дей, ананы ичинден дей. Билей, шу бир межит ичинден дей, гьасили. Бирисини де юрегине гелмей дей, Аллагьу Таала гёзлерин юмса гёрюп бола. Бирисини де юрегине гелмей, анакъны шуну ичине гирип къарайыкъ деп. Гиччи яш да ойлашажакъ эди. Муна къоян къачып гирсе де, шунда гиргендир деп тюгюл. Аллагьу Таала чы бар затны кюйлеген. О якълардан излей, бу якълардан излей, тавларда шу алдындагъы анакъгъа гелди. Анакъны билесиз чи барыгъыз да. Пещера. Дагъы шолай бизин табып болмай, асарыбызны да табып болмай, шо ёлдашын алып Маккагъа гетди. Муна бары зат Аллагьу Тааладан. Аллагь гиши не заманда да бир къыйын болгъанда, бек Аллагьгъа аркъа таяп, Аллагьгъа юрегин де салып, гюнагьынг бар буса, тез-тез тавба этип, гьёкюнюп, Аллагьым, шу ерден мени къутгъарсанг, иншааллагь деп, чара не болса да, أمن يجيب المضطر إذا دعاه дей Аллагьу Таала. Чарасыз болгъан адамгъа ким жавап бере дагъы? Аллагьдан къайры дей. Бир керен Умар асгьаба радияллагьу ангьу бир адамны гёрген, къолунда бир шишаси де булан, бара бутылкасы булан. Баллону болгъандыр да. Гьаракъысы болгъан онда ону. Не затдыр къолунгдагъы деген. Шо еринден окъ юрегине гелтирген: «Я Аллагьым, шу Умар асгьабадан мени къутгъарсанг, мен дагъы ичмежек эдим», — деген. Оьзю шо еринден узур этген. Ханс, я амир аль-муъминин, ханс деген. Ачгъан гертиден де ханс болгъан. Аз замангъа Аллагьу Таала чыгъып шону айландыргъан. Ичеми ондан сонг? Шунуки де масъала шолай. Булар айрокъда яхшы амалгъа чыкъгъан. Дагъыдан-дагъы Аллагь къабул этмей. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Гьали бу ерде бу айта: لبثت أنا وصاحبي في الكهف صحابة ذلك النهار. Сав гюн шондан чыкъмай турдукъ дей. Гече болгъан заманда ёлдашыма айтдым дей: планлар бузулду бары да. Къутулайыкъ. Биз оьзюбюз къачып гетейик. Гьали онда барып иш этип боламы? Бизин къавум деп айтды дей. Шу бизин къагъагъандан сен нечик къагъа дей. Шу кюйде излей бары затдан деп айтды дей. Мадинагъа ёлубузну къайтарып салгъан заманда дей. Гьали Пайхаммар сююнме хабар болдуму? Къара, не этди булар? Бир капирни оьлтюрдю. Иште о таваф этди, эки ракаат намаз да къылды. Шо ерде ёлда эсиме гелди дей, Мадинагъа къайтагъанда дей. Оьзлеге бола алгъан зат бар чы. Хубайб асгьабаны кюю эсиме гелди дей. Капирлер шо Хубайбны тутуп, дей, оьлтюрме де оьлтюрюп, агъачгъа да илип, Макканы майданында къаравулчулар да салып шону чархына. Бирев сама алып гетип къоймасын шону деп. Бары да адамлар эртен де, ахшам да гёрсюн. Пайхаммарны сюегенлер, пайхаммарны, дагъы бу оьзю хабарлай гьали бу ерде. Пайхаммарны алдына баргъынча къайтарып пауза болду бу ерде. Гёрдюгюз чю. Оьзюню эсине гелген затны ёлда. Къаравулчуланы къырыйына гелген заманда къаравулчулардан бириси айтды, дей: «Мен ювукъ болгъан ёкъ. Валлагьи, ма раайту мишята ашбагьа би мишяти Амр ибн Умайя къабла гьазигьил лайла». Шу гелеген адамны, айтды, дей, шу къаравулчуланы бириси, гьали болгъунча бир де шулай Амр ибн Умайяны юрюшюне ошайгъан шулай юрюшню гёрмегенмен бир де деп айтды, дей. Шо къара юрюшюнден биринчилей гёрюп тураман, шону кибик юрюшю бар адамны деп айтды, дей. Валавла аннагьу, эгер Мадинада, пайхаммар булан Мадинада болмагъан буса, инан, шо деп айтажакъ эдим, шу юрюшю бар адамгъа деген, къарангы гечеде де шуну гёрюп гелегени. Нечик де о Мадинада, Амр мунда ёкъ деп, оьзю сёйлей оьз-оьзюне. Фатасамамту ан макъалатигьи, мен, дей, о айтагъан затны, бир де къулакъ эшитмеген адамны чагъы да, эшитмеген, англамагъан адам болуп, сангырав йимик юрюдюм, дей. Шо агъачгъа багъып юрюдюм, дей, илинген шо Хубайб радияллагьу ангьу. Агъачгъа къаршысына гелген заманда, дей, хамп деп атылып, агъачгъа аркъанларын, шо къолларын тешип байлагъан аркъанларын гесип-гесип, шондан алдым, дей, Хубайбны аркъама, дей, асгьабаны. Инбашыма да салып, нечакъы боламсам къачдым, дей, шону. Артымдан чаба, дей, эки де къаравулчу, дей. Артымдан чаба-чаба туруп, ва ма залу ятрудунани гьатта балагъту журфан, бир ягъагъа гелдим, шу тавну бир ягъасына, шу тувундан бир сув гетеген ер бар эди, оьзен йимик. Шонда, шо ерге етишгенде, Аллагьгъа аркъа таяп, Хубайбны шонда ташлап къойдум, дей. Арыгъа алып барып болмай. Мени олар къаравулчулар къоюп, оланы иши, задачасы ону сакъламакъ эди чи дагъы. Мундан гьали къачагъан ким буса да не башгъа. Мени къоюп, ону излеме башлады, дей. Аллагьу Таала шо ерге атгъан заман шону ёкъ этип къойду шолагъа, табып болмады, дей. Денгиз тюгюл чю. Сув бар ерге атды, дей. Сув къолай сув болгъан дагъы. Табып болмады. Сонг бу Хубайбны эсине гелген зат хабарлады бу ерде. Гьали биз баягъы оьзлени о бешери де тапмагъан заманда гетейик деп хабарлама гелди къайтарып оьзюню янына. Ёлдашым да булан гетдик, дей. Дагъы бирдагъы Мадина ёл бара туруп, бирдагъы шо бир анакъгъа гирип, Сигьнан деген анакъгъа гирип, гече къалдыкъ, дей. Шонда да къарайбыз, дей, бир адам шо анакъгъа багъып гирип геле, дей. Кагьлун аъвару, бираз оьмюрдеги адам, бир гёзю де гёрмейген. Фасаллама, бизге салам берип гелди, дей, къарайбыз, дей. Сонг бурулуп магъа айтды, дей: «Къайдан гелгенсен, кимсен?» — деп сорады, дей. Мен айтдым, дей: «Мен Бани Бакрларданман, ай, Бакрны тайпасынданман». «Фамимман анта, сен къайдансан оьзюнг?» — деп биз де сорадыкъ огъар, дей. О да айтды: «Мен де шо Бакрны тайпасынданман». Ай, булар родствосу бир геле, общий. Оьзлени тухумундагъы адам. Факъулту маргьаба, хош гелдинг, хош гелдинг деп айтдым. Сумма иннагьу ма лабиса. Баягъы бизин къырыйыбызгъа гелип, шу пещерада о да бир юхлама сюе, таянды, дей. Сарнама башлайды, таянып, тавушун гётерип: «Ва ласту би муслимин ма думту гьайя, ва ла данин ли динил муслимина», — деп башлайды, дей. Шунчакъы да шу капирлер сюймей болгъан мусулманланы. Ятгъанда да сарнайгъан сарнына къара. «Валлагьи, яшавумда бусурман бир заманда да мен болмасман», — деп сарнай, дей. Сав къалгъанча заман. «Ва ла данин ли динил муслимин», бусурманланы динине чи ювукъ да болмасман деп айтды. Башгъаларда бара алсам да, бусурманланы динине ювукъ да болмасман. Факъулту фи нафси, оьз нафсыма айтдым, дей, бу Амру: «Валлагь, гьали сен билерсен не болагъанынгны», — деп. Сумма амгьалтугьу, бираз къойдум, дей, юхла гьали, юхла сен деп. Юхлагъан заманда ахазту къавси, алып шо окъ атагъан зат бар чы, шону алып, бир гёзю гёре, дей, бир гёзю гёрмей чи. Бириси гёзюне нечакъы боламсан басдым, дей. Сюегине гиргинче о йибердим, дей. Сумма айкъазту сагьиби, ёлдашыма айтдым, дей, гьали мен этеген ишни этдим мунда да. Тез гетейик. Оьлтюрюп, аны гёзюне нечакъы ургъан болгъанча. Ан-нажа, ан-нажа, къутулмакъ, къутулмакъ деп къайтарып айтдым бугъар, дей. Бир улуш этдим мен бу ерде. Гьасили, Мадинагъа багъып эки сагьат тербенди. فلما هبطنا في, Мадинагъа эки гече къалгъан заманда, етишмеге эки гече къалгъан заманда ёлда эки гиши бар эди онда, мушриклерден дей, йиберген оланы да, Маккадагъылар йиберген, Мадинада бусурманланы агьвалын билмеге. Буланы йиберген де йимик, олар да йиберген. فوترت قوسي, гьали чыгъарып охумну да, бирисин айтдым дей олагъа, сдаваться этигиз яда оьлтюремен деп айтдым. Этме сюймей дей, чыгъарып басдым бирине дей, о еринде оьлдю дей. Бириси, мен сдаваться этемен деп айтды. Осун да пленге тутуп, дагъы байлап, Пайхаммарны алдына, саллаллагьу алайгьи ва саллам, гелтирдим. Бары да хабарланы мени орнумдан бу айтар деп. Билип баргъан гьеч хабардан. Бу шпион билмей боламы буланы арасындагъы адам? Бары да хабарланы ичинде бу айтар, бары да деп, ону да алып, Пайхаммарны янына бардым. Гьасили, бош къалмагъан. فلما رآنا, бизин Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам гёргенде, бети де шат болуп, дагъы юреги де шат болуп, айтма да айтды дей: أفلحت الوجوه. Сизин бетлеригиз талайлы болду деп айтды. Яни Аллагь рази болду сизге, мен де рази болдум. ثم جعل يسألني عن خبرنا. Гьали айтайлы хабарыгъыз, не этдигиз, не болдугъуз деп сёйлеген, хабарлама башлады. Мен де хабарлай, хабарлайман деп, Расулуллагь яхшы кюйде кюле эди мен этген ишге. Гёрдюнг? Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин Расулуллагь бизге де шо шат болуп, Расулуллагьны сююндюре алагъан болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Аллагь рази болсун булай асгьабалагъа да, Расулуллагьны разилигин, Аллагьны разилигин алма гьаракат этген, къаст этген. Аллагьу Таала буланы да шапаатындан бизин айырмасын, я Аллагь. Сизге де Аллагь рази болсун, жыйылгъан, бу мажлисни къуршагъан. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا والحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.